Dee, hello. She Ani aspa and shot a new so we're really mahad us talked to Mark is a bit and shot. Marder at Moss and Shin is Muntor May my hish anaquid ruddy at Avuna Harna Blinta Fui Laher is with Ióga May agus be McDinna ceol freshen kinol mantra agus Kirtan kinol chanting at I guess Sanskrit mantra agus marshinda agad dosach actually intach domsa agus is kinol circle umlan like full circle moment domsa of Aireachas show Aaron started show because cost me Aaron started couple or you know in the blin or in the casa ceol le bana ceol agus vi an tamsin in mohéil kinolín intach you know vi anachud rudi intach ag tarlu ag an am céine vi mise just in machligin in machrí ní ra mise really on agus is dói an kinol astra bhiam le yoga an cui goil me an dhéanamh inis hosig sé hart ar an am sin nur a vi you know on tíbhan with vi cholerad intach vi cholerad you know ag dul go bra vi was ag fall gigs intach vi was you know ar an starta gach ihe agus vi gúna nuair arm gach ihe ach lasje on am hain you know ní ra me sásta ní ra me an really einor the end of shakas smuineh air you know an cui go or ma vet níos far no a vet you know vet fécin níos far gaidi ela agus mar sinnde so vi an tam sin asach golóir ar Annachhuid Valley ach de réir chéile agus mé a casa ceol go minic mar sin just dimní mo chuid canál slánta internet in Olcas agus ní méid denna go in Anchor really agus bhí arm sos a hógáil agus in na ha sin bhí arm canál just Annachhuid so rudí a dhéanamh dom hain bhí arm stop a gobar bhí arm stop a ceol bhí just has to go stop le gachard so bhí cinál just chontú mór míltachán agus is cosúil you know an méid a chlosim le ódaoine éagsúla le gábhlín a nuas is cosúil gurú an cinál lánstad sin a hála le Annachhuid daoine le linn na pandéime in a hour who just got her the stopper. Harla sin gom couple blian ribbe sin agus vi me kinlín vi me a dahier aber nar hannig sé a reach vi sé actually kinlín familiar so I was like okay cool is féile me seo dhéanamh ach arinos arashig an tham sin so vi just ag an am just nero ein rud really ag dena ein heel in machligin vi me fui vort vi me fui groom vi just Annachhuid rudí ashtach ar siúl agus an tain rud a bhí mé an anna dhéanamh a thug cinolín léargas nó soléireacht dom in Anchor ná an yoga agus just thosa mé go an a ríis agus de réir chéile just dairlumm really you know cumé dahi air obviously dair mé níos fearr ní raibh sé chu dachar ar an fannacht sucr agus sin rud amháin agus fecim se le students a bhí am go minic inis nuair hosníonn siad bíonn sé anna dheachar orthú fannacht sucr in Anchor agus is cinál cóirtha é seo go inis you know nach míon rudaí ciúin san intin so sin go dtír go bhí you know ag tarla domsa so bhí me anna cinolín gníomhach i machligin agus ní raibh a chorp in an fannacht sucr maiáir agus de réir is a héim i dathí ar seo agus de réir is a bhí meid múna níos minice tuigim i bhád níos mú faoin aistir bhí am agus tá sé aisteach go raibh Donal about ag an tús a kaint faoi you know an down ag analú agus gachard a bheith bio agus a bheith ag ceangailt a rís leis an gurb agus leis an dain is dói ach fecim má chud má aistir agus gachard a hála gomsa mar aistir a rais go dtí má chorp really gus nuair écham se siar ar ní raibh mé ceangailt a le mar chorp in Anchor agus sílim gur cinál scáhanna sin ar beidir an down níos mú really gohfuil níl muid ceangailte leis an mother leis an down leis an canal curp downda so marall nach bhfuil muid ceangailte len argur pain agus sílam gohfuil an yoga mar cinál bailach tús a chur le you know ceangail a dhéanamh
le híris. You know, fiú más just aithne níos fearchar tain aithne níos fearchar ar the corp, ara níos fear a hort de corp, ara níos fear a hort de intin. Agus de réir chéile mar sin béimmuid níos mú in an dulling leis na rudí atarlú timpplairn. Mar ja, you know, mar diggin with hain, then ní féidir linn an cinál, you know, macrocosm a hiiscin ach an irid. So, yeah, níl sam really cáir me dul lei sin ach just Ruiséil an nervhí tú caint go raibh cinál nasc idir an dárod. Agus, yeah, is dói an chuí gohfuil me héis imeachtaí tá cinál casa tarlaí dom sa freisin, so ó héh bheith casa ceol an tamar fád, agus an sin casme go thomláin I dro an yoga, agus stop me ceol, stop me den an rudí eile a hatanlum. Ach nuair bhí me thar lár ag taistil cúpla bliain ó hin, thosaigh me ag freastal ar seisiún ceol ar bhainm Kirtan. So is Kirtan no mantras atá a gceist. Agus go bunúsach ní bhíon a gceist ach cinál duine amháin ar mhór kind of ag chana agus ag stúrú agus bhíon an slua ag chana arás. So is cinál call agus response atá a gceist. So níor thug mé aonar leis inniu leis sé dhéanamh, but sin really atá siúil am inis. Ach nuair a tharla sé, nuair a thu mé an céad ceann, thosaigh rud a cinnt ag teacht arás am a cloigeann just faoi ceol, agus an chuí nach raibh mé hééis bheith ag chana, ní raibh mé hééis bheith ag duine na rudí sin a hatanlum. Agus just cás rud a cinnt am a cloigeann an sin arís, agus thosa mé a caintlam héin ará, okay, caithe mé é seo a leannacht, like caithe mé é seo a ólam agus, you know, mar duine sé cíal na rudí a hatanlum a tharraingt ar fád le chéile. So thosa mé leannacht le sin, thosa mé well, lean mé ar ag múna yoga agus thosa mé a déanamh an na ceolcurm a seo freisin. Agus mar dúirt mé bhí cinálín lán circle, like full circle a gceist leis domsa arís mar bhí mé hééis dul tro omláin eile agus an sin tháinig an ceol arás. So bhí na beagnach ar nós nachfuil mé ná é cheachant, you know, agus tarlíonn se sin le riint rudí nuair atá ar an iad a dhéanamh. Ach tá mé hééis cinálín annach chuid a eáil sa dain yoga aber freisin, mar is cinál dain omláin eile é ar bhealach freisin. Agus an rud is mó is dóid tá mé hééis rá hana féin, just faoid a bheith níos ceangailte le a chorp, agus níos ceangailte le de intin, agus na rudí atá wet le cinál a bheith láidir agus an cinál an potential is mó a bhaint amach as a tain. Agus tosníonn sé sin obviously leis an gcuirp, le ara óhairt an gcuirp, le ara óhairt an intin agus spás óhairt a thugáil de tain nuair hastíonn sé. But really is tastíonn gach rud, you know, ní féidir linn just a rá, oh yeah, bei salad am aniu agus sinna mé, like ní féidir linn é sin, like just dír ar an gcuirp amháin, caithemuid a bheith ag éisteach leis an gligin, leis na mothúcán, leis an grí, le gach rud atá tarlú. Agus sin an bhag an naibríonn an yoga chomh sin, because bíonn sé dír ar an gcuirp, bíonn sé dír ar an analú, bíonn sé dír ar an intin, agus you know, na rudí sin a log a tharraingt le chéile. So is cinál arís is cinál lán circle atá a gceist leis. Agus domsa nuair a chuirme an ceol is teachán is just cinál icing ar mhór a bhí a gceist, because taníonn sé sin lomsa ar aonas. But yeah, sin a méid really bhí me géir rá faoi sin, but béidir má tá muid an machnaimh gear dhéanamh inis, so déanamh muid piece of meditation beag inis, so má tá tú iad a cheasamh an sin, béidir gur féidir le siochána aimsiú, nó just si ar an talamh más mín leat. Nó féidir le fánach bud a cheasamh. Agus nuair atá tú ré, just dúnagí síos do chuid súla. Agus má tá tú is siocháin just déananig í cinnte go bhfuil an dá chos ar an talamh, agus go bhfuil do chuirm díreach, bór do chin os cion do chomh, agus just lig den na lábha titim síos ar do glúna mar sin. So ní gád it aonrad rinne a dhéanamh an sin, seachas si le do thula dúnta. Agus just thugagí second nó go díreach a bheith ag éisteacht leis na fuamanna atá timpealairt. So níl aon gantanas fuamanna an seo,
Just bíigh éisteacht tíomh muid an phobal, beidir laistit an phobal, céir atá tú anna chlostal. Agus freisin an sin féach céim sort smuointe a hagan a níos óna tain margheall na fuaimena sin. So an mín tú faragach, mín siad a churis deachart, beidir go nairíonn tú cinelín sásta faoi. No aon rud eile a hagan a níos. Agus inis just thógaí do chud airde arás go dtí de chorp hain. So dá chos ar an talamh, lábha ar do glúna. Agus thógaí inis an lábh clé agus cur ar do bhullagé. So an lábh clé ar do bhullag. Agus mátá tú an inis, just tógaí anál mór míalt agus deach tríd an trón, siad is deach go dtí de bhullag, so líonagaí sús an bhullag. Agus an sin oscail an mBaile agus léig an osna sin amach. Ítach, ok, so denmuid é sin faoi gá eile, anál is deach omláin is deach go dtí an bhullag. Léig osna amach tríd an mBaile. An ceann déarnach anál is deach tríd an trón, líon sús an bhullag an clíomhrach. Agus amach. It's just man araig ag analú. Coinnig í na súla dúnta. Is bhfuil mu an inis an anál is deach a thógáil le haidh a cuaig agus an anál amach le haidh a cuaig freisin. So le chéile just thóg anál is deach agus amach arís. Inis thóg anál is deach tríd an trón le haidh a cuaig. A dó, a trí, a chathair, a cuaig. Agus amach a cuaig, a dó, a trí, chathair, cuaig. Is deach a cuaig, a dó, trí, chathair, cuaig, amach a cuaig, a dó, a trí, chathair, cuaig. Anál is deach le haidh a cuaig. Nóir seo tógam muid an anál amach le haidh a sé. Dó, a trí, a chathair, a cuaig, a sé. Is deach a cuaig, dó, trí, chathair, cuaig, agus amach le haidh a seacht. Dó, trí, chathair, cuaig, sé, seacht. An ceann déarnach is deach le haidh a cuaig leat hain. Agus amach le haidh a hocht, a dó, a trí, chathair, a cuaig, a sé, seacht, a hocht. Scuil leis an chomh agus just bíigh ag analú is deach agus amach go nádúrtha. Is féach an bhfuil aon áit de chorp beidir de intin nach bhfuil sásta a bheith ciúin agus sucr. Bhfuil aon áit atá a géirí bogad araig go dtí an céad rud eile. Aon rud atá ag siúl leis an lá, nó aon rud eile atá ar siúlaat. Nus déananig í éireacht just nóméid do bháin eile a thógáil, go thomláin, ciúin, sucr, leis an anál ag teacht agus ag imeacht. Nuair atá tú ré anál níos mú a thógáil is teach just scuil leis an lábh, tógaí ar gcuid ama just teacht arás agus nasúla a oscailt. Thug an rialta maith as bheith
géisteacht, clocht alone. Tású langar bhain sibh soltas agus go dóga si bheith sin arás is teacha chuig de lá. Gur rialta.